Yeah, happy Sabbath. God is good. All the time. E kukurei nanora ngaira kaain te rari. Kaain te group mai eta ke. Ngkana kam kan ataia bwa tera arana ara group aei. Ti bwa te beki n arana ke, bong ke. Arana te Highest Mountain. Ao e kukurei ngkanne nanora ni butimwaeingkami. Butimwaeingkami ni kabane ake kam bane n roko n te moaningabong n Tabati aei. Butimwaeingkami nakon ara Sabbath School ao kukurei naba nanora ni butimwaea naake a tuai roko ao naake a iaoni kawai ao ti a tiku naba bwanam butimwaea arei i matani ma taroa akana uoua akanne ke. A rino ao a butimwaeaki naba. Ao kam bane riki ni butimwaeaki. Aio, bukin kaukara n tataro ti a butiia te mitinare mai Korobu bwa e a kaukira n tataro. Ti na kataua te aoa ae uarereke, ti na kaukira n tataro, ti a bobaraaki ao n tataro. Tamara ae ko mwaaka, ti neboiko ao ti kaitauko n tamaroan ao raoiroin te ingabong n Tabati aio. Ake ti a bane n roko ngaira ake a reke moan tai n rokora n tai aio te Atua. Ao ti a butiiko ko na kakabwaia te moan itera aio te Atua, kakabwaiaia ake a na kaira aio te Atua. Ao raonira mai moana aio ni karokoa tokina. Kakabwaiaia naba te Atua ake iaoni kawaia nako mai te Atua, raoniia naba inanon baoia ni mwananga, ao n nakonakoia te Atua nako mai. Bwa ti a nakoim iroun Kristo Iesu, ae boni ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Ti a butiia Nei Tite bwa e a kanakoa kurana te korana. Then you came to Jesus. Please come fast. Lazarus sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wonder why. the grave. But she said, "Lord, you don't understand. It's been there 4 days." The gravestone was rolled back. Then Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He's on the hill, roll back the stone, and he called out your name. When his stone is laid, We don't understand why you waited so long. But his ways, not ways. Amen. Not yours or mine. And isn't it great when his 4 days late, he's still on time? My God is great, and his 4 days late, he's still on time. Ngaia. Ti a roko n te aoa, ti nang taekina ara mena, ara testimony. E kangai te titiraki aei. Ko kaan ni moan kaina te aro ni kaitibong? E kaokia riki. E kangai. Ko kaan ni moan kaina te aro ni kaitibong ngkoe? 1 te miniti nakoim. Happy Sabbath. Koaua e rangi ni kakawaki te rang anne, ti tibwa naba kanoan te ingabong aio, ke Tabati aio, te program taian taeka aikai, kaain taan karaoa te Sabbath School. Ao e boboto iaon, e a ngkoa ti kanga ni kangaanga te ekaretia. Ao I taku bwa man baia ake e a tia n rinomi, ao bon ti tebo naba ane kam iroumi ane kam a tia naba ni mena i nanona. Ngai I kaina te aro ni kaitibong man te reirei ae Kauma. Ao I mena n te reirei ae Kauma, ao anne ngkanne, I a riki ngkanne bwa I kaan te tibong. Ao ngai I bon kaain te Katorika, te Katorika ae ti rangi ni matoatoa. Tamau bon te matoatoa n te aro te Katorika. Ngkana arona bwa iai tao ara mwanera te ikawai ke antai ae te ikawai ma e manga kaina te aro teuana. Ao tamau aio e aki naba kakomonio. E aki naba kona ni komonio bwa e a bae. Ao tinau naba aio e aki naba kakomonio. Ao anne ngkanne ai aron te bere kanga, kanoan te waaki ae ti taneiai nanona. Ma ngke e a nako n reirei Kaumea, ao tamau e a tia ni motirawa, e a kaman motirawa. I class 3 n te primary ao tamau e a kaman motirawa. I kaongoaki i tabanan te kuare bwa I mena ngkanne i tabanan te kuare, I nang uringa te tai anne bwa I reirei n au primary. Ao bon ti ngai te mwaane i buakoia mwaneu ngaia are I a kaman koro karaoia ke I uarereke. Ao I a kaongoaki ae motirawa au karau. Ao ngkanne I a roko i Kaumea, ao I nangi matoatoa naba n te Katorika. I roko i Kaumea, ao te bwai ae moan butimwaeaki teuare te kamaiti, ngkana kam uringa teuare te kamaiti. Ao teuaei ngkanne ti a kawakina ngkanne, ti a kawakinia tainimwaane. Ao I roko i nukan te rangona kanga te reirei, no, tao inanon June, kanga taai akanne irimwi. Ao ngke I a roko, I bon rangi n tebe raoi ti ngai bwa are ti ngai n roko. Ao ngke I a roko, ti a bo, I nangi matau, I matauakinaki irouia ataein te reirei, I aranaki bwa te newcomer n te tai anne. Ao e a kaukaki au bauti i matau. Ao e a taku teuare te tia tararuaia tainimwaane, te kamaiti: Ti na kakaea am taore. Ngkana arona bwa iai am taore, ao ti na kawakinna. Anne ana kanga, ana mena teuae te kamaiti ni kakangongo. E ataia bwa e aki kinaai bwa antai ngai, ma e aki ataia bwa tera au aro. Ma ngaia anne, tao bon ti te bwai ae tao e kakakaea tao tera te kanoan te mena, tao te bwai ae tabuaki e na kawakinna. Ma ngaia ake e a tua kanoan au bauti. Ti na kakaea te taore, bwa ngkana arona bwa iai am taore, ngkana iai am maarea, ti na kawakinna. Ao e motirawa te reirei, ao ko manga anganaki. I a tiku ngkanne inanon te reirei ae Kaumea, ao I koraki teuana, I koraki uoua, akea bwa e na kona arei. I koraki tenua ngkanne, I a tibwa start ngkanne kanga te nano n aro. I a tibwa reke irou ngkanne kanga te nano n aro, kanga ngkana e tibwa waaki te boua n anti ao ngai kanga I a maraki naba nanou iai ao I kauntaeka bwa are bon akea ngaira ara ground, ngaira kaain te Katorika, bon akea te bwai ae ti ataia inanon te tera, waekoa. Are ataei are bon te koraki ake a boni ikawai iroun te aro ni kaitibo ao bon a nang well support aia debate ke aia kauntaeka inanon te aeka. Ngaia kanga bon akea te bwai ae ti kona n taekinna. E a ririki kanga te maraki n nano arei irou ao e a moanna n reke irou ngkanne ae N nang wareka te Baibara. Ae ngai irou te Baibara kanga bon te bwai ae kanga akea nanona. Bwa ti bon aki taneiai ni wawanikia. I aki taneiai. Bwa I a rangi n, te tai anne kanga e bota ni mauri ao I uringa teuae John Kokoran. E principal ngkanne iroura n te tai anne, ao ngaia ngkanne are e a challenge-nia taian ataei. Aio teuana e buakon ana kabwarabwara are e kunea mai buakon inanon te Baibara ae e bitaki te Tabati nakon Sunday. Ao N na anganna kanoangana. Tao I a mwaninga bwa I raonga te mwaiti ma kanga uringa teuana te nga mwane ae N na anganiko ke. Ti bwa e challenging te mena arei ao ngai I tekateka ao I titiraki ao I taku, e aera te Tabati? E atonga te Tabati, kai te Tabati Sunday, bwa are ti bon tariai ngaira te Tabati ae arana Sunday. E aera e atonga te Tabati? Ao ngaia bon taekina te Tabati, ao bon te Tabati Sunday. Ni kabane e bon bane n atongaki te Tabati Sunday. E aera e a bitaki te Tabati nakon Sunday? No, e a tibwa kiba ngkanne irou. Tera ae taekinna n te Baibara ibukin te Tabati? Ngaira ti nang ata te Tabati, ngkana e atongaki te Tabati Sunday. Ma tera ae a kataia ngkai n taekinna ae te Tabati e bitaki nakon Sunday? No, tera raoi ae nanonna te Baibara te Tabati? Bwa are bon akea te bwai ae ti ataia n te Tabati. Ngaia mai ikanne ngkanne kanga I a tititiraki, I a tititiraki. Bwa are e na kanga kanga wareka te Baibara ae rangi bate ni kaei ke. Ngaia are I a tititiraki, I a tititiraki, I a tititiraki. Kanga e bon roko n tokina, I a nako ni motirawa, I a koraki aua. I a koraki au form 4, ao ngkanne e a tiku irou te titiraki arei, ngke bwa I a moanna n, au mena kanga I bon aki kona n rangi ni karina au kauntaeka nakoia kaain te. E rang uria ngkanne, e raorao ngkanne taai akanne kanga ai tau bwa, ai teimatoa naba, ao ngkai a bon kaaina te Katorika, a nang matoatoa, kanga teuae te, antai ngkoa arei te Antonio, kanga teuare kanga kaain te, antai ngkoa arei te tamaroa ma, ti a kaain au form. Taian mena ma, kaain te koraki ae kakatea ibukin te Katorika. A nang mwaiti. Kanga te taina, kanga te kainaomata, te taina ti a nako ni motirawa i Kariatebike. E reke n au iango bwa N nang kawara te, N nang nako ni kawariia. Are tera, tera, ma tera, ma tera, ke? Ma I ataia bwa ngaia te Tabati are bon te Tabati raoi te Kaonobong. Sunday, ngaia bon te bwai ae bitaki, bitaki te. Ao I ataia naba bwa bon akea ae kona ni kaeka ana titiraki teuaei, antai teuaei John Corcoran. Bwa ngaia bon, e aki mention tera te, I a bon ataia naba, e bon aki kona n reke kaekaan te titiraki are ti na kakaea mairoun te kibu n te Baibara bwa e bitaki n ningai te Tabati nakon Sunday. Bwa ngaia bon te kario, ke? Aio bwa ngkanne I a kaina naba te Aro ni Kaitibong. I a kaina te Aro ni Kaitibong, ao I a bwabetitoaki, I bwabetitoaki ngkanne i koraki 4. Ao i koraki 5, I a riki bwa I kain te, I a rangi ni kakaonimaki nakon te aro ni karokoa I a kataia, ngaia toki, ngaia temanna ngai te arango arei, mai buakoia kaain te utu, a nangi riki bwa I bon ti kaain te Itibong inanon te utu. Ao ngkanne I a riki bwa I kaain te Itibong, ao I a manga tekeraoi bwa I a manga riki kaain abau, kaain aba te Itibong. Iai naba kaain te Katorika ke, te Katorika, raou aio e rangi ni matoatoa ma ti a nako n, ti reiraki naba i Kaumea, ao ti a nako ni mareaki ia, i Fulton College. Ti a nako ni mareaki i Biti. Ao e kuri titebo ara keiti ma iraua ma are ibukin te aki ongotaeka. Ao e rang ora arei te, ti a tangiria bwa ti nang oki bwa I taanga. Bwa are ngkoa Nei Ririra e rang karokoa ana bong ngkana e oki rikaaki bwa ngaia e rangi ni kabanewane, ao ngaia e a nako ni kakaneiei. Ngaia ti a kakaea angara, ti a reke angara, ti a iein. E a reke ara family, ti a reke bwa I bon ngaira te kaain te Itibong ni koaua, ao e a taben. Ti a manga irira te kakabwarabwara. Inanon te kakabwarabwara, ngkanne, kai irira, inanon au tai n irira te kakabwarabwara, titebo, e a moanna raoi. Kanga I a tibwa ataia, ngaia, I a rangi ni manga raoi inanon te ekaretia aio. Ai kakaitau n ana kabwarabwara teuae Tarataaki, bwa are e rang kiangang te kabwarabwara aio, e rang rangona arei, e rangi ni kakaongora. E rangona arei, titebo, e a bon anganira naba te ran. A tia n tia anne bwa e kanoan naba te reirei mainaon te mwaneaba ke, akanne baika titebo e a bon build up raoi ara faith nakon te onimaki ae ti mena inanona. Ao kanga ti a bon ataia raoi bwa e bon akea te bwai ae ti a kona ni kamwaingaki iai. Ai are e rabwa te Uea, anne te sharing teutana, e na tau bwa ti a bon mena iroumi. E rabwa. Ngaia ao ti kaitaua te bakaean ana karaki are e a tia ni karakinna, ao ti kakoaua ke bwa bon te Tabati raoi ni koaua ti na matoatoa iai ae bon ara Tabati ngaira kaain te Aro ni Kaitibong ke, ao akea riki. Ngkanne ti a taona mwin te karaki arei n te korana, kunaia kaain te Ayers Mountain ke, kam aki iruwa bwa are aran te kurubu n anene e a tibwa Ae tibwa kateaki naba ngke e bong. Ngaia. Neiko, what a friend moa. What a friend. Look. Hey. Test, test, test. rarabwa kaain Highest Mountain Aid. Ao ti a roko ngkanne n te tai are ti nang maenako. Ao imwain ae ti na maenako, ti na kainira moa n te tataro. Ti a bubutiia Nei Ataniti bwa e kainira n te tataro. Ti a bobaraaki n tataro. Te Uea Tamara, ti kaitauko ngkai ko a tia n raonira man moan ara itera aei te Uea, mai moana ni karokoa ti a roko n tokina inanon te tai aei te Uea. Ti karabwako n am moan matam te Uea, bwa ti na neboiko te Uea. Ti butiko te Uea, ti kaaniko iroun Iesu Kristo ae ngaia ara Uea, ara tia Kamaiu. Amen. Ngaia, ao kam a kona ni maenako nakon ami classes ae kakaokoro. Kaain te baptismal class,